Yo nunca creí en el amor a primera vista, hasta que sus ojos me atraparon en esa sala de conferencias abarrotada, y supe que mi vida de mentiras se acababa de romper para siempre. El secreto que guardaba desde los 16 años, ese que me había costado amigos, familia y pedazos de alma, salió a flote en el peor momento posible, cuando él, el hombre intocable, me pidió que lo cubriera en su trabajo especial. Y lo peor, acepté, porque en el fondo, odiaba tanto mi propia cobardía que prefería arder con el que seguir viviendo a medias. Me llamo Javier Ruiz, tengo 28 años y vivo en Málaga, esa ciudad que parece un paraíso de sol y playas pero que te ahoga con su calor pegajoso si no encajas en el molde. Trabajo como asistente administrativo en una consultora mediana, de esas que sobreviven a base de contratos con empresas turísticas y alguna que otra multinacional que finge invertir en el sur. Mi rutina es un reloj suizo defectuoso, café solo a las 7 de la mañana en la terraza del piso que comparto con mi hermana mayor, Elena, un trayecto en bus hasta el centro, 8 horas de papeleo y sonrisas falsas, y luego, la noche sola en un bar de mala muerte fingiendo que coqueteo con chicas que no me interesan. Soy gay. Lo supe a los 13, cuando vi a un chico del instituto cambiarse en el vestuario y sentí un nudo en el estómago que no era vergüenza, sino hambre. Pero en Málaga, en una familia como la mía, padre camionero jubilado que cita a Franco en las cenas, madre devota que reza por mis falsas tentaciones, confesar eso es como tirarte de un acantilado al mar en invierno. Elena lo sabe, es mi escudo, la única que me ha visto llorar después de una cita fallida con un turista holandés que prometió discreción y se largó al amanecer. Pero ni siquiera ella entiende del todo el vacío, esa falta de roce, de verdad, de alguien que me mire y no vea un pecado andante. Todo cambió el día que entró Alejandro Vargas en la oficina. Era el nuevo CEO de una filial que absorbía la nuestra, un tipo de 35 años con traje a medida que parecía tallado en mármol, ojos verdes como el aceite de oliva de la Axarquía y una sonrisa que cortaba el aire como un cuchillo serrano. Venía de Madrid, con un currículum que olía a dinero viejo, Harvard, startups en Silicon Valley, y ahora, aterrizando en Málaga para revitalizar el negocio. La primera reunión fue un circo, todos sudando bajo el aire acondicionado roto, presentaciones en PowerPoint que nadie leía, y él, sentado al frente, asintiendo con esa calma de depredador. Nuestras miradas se cruzaron una vez, fugaz, pero suficiente para que mi pulso se acelerara como si hubiera bebido demasiado tinto de verano. Javier, ¿verdad? El de los informes financieros, dijo al final, extendiendo la mano. Su palma era cálida, firme, y por un segundo, imaginé cómo se sentiría en mi nuca. Sí, señor, balbuceé, y me odié por sonar como un crío. Esa noche, en el baño del piso, me masturbé pensando en él, culpándome después como si fuera un crimen. Los días siguientes fueron un infierno dulce. Me asignaron a su equipo directo, preparar agendas, coordinar reuniones con inversores locales, y de paso, servirle café en su despacho con vistas al puerto. Alejandro era exigente, pero justo, hablaba con un acento madrileño pulido que hacía que las palabras rodaran como perlas. Me contaba anécdotas de Nueva York, de noches en rooftops con vistas al Hudson, y yo asentía, fingiendo que mi mundo no se limitaba a las tapas del viernes en el centro histórico. Pero había algo en él, un filo oculto, llegaba tarde algunas mañanas, con el cuello de la camisa desabotonado y un olor a colonia mezclado con humo de cigarro caro. Trabajo especial, bromeaba cuando preguntaba, y su risa era un gancho en mi pecho. Juan era el único amigo que tenía fuera de la oficina, un camarero en un chiringuito de la playa de la Malagueta, con tatuajes de marineros en los brazos y una risa que curaba resacas. Nos conocimos en la universidad, cuando ambos éramos becarios pobres soñando con escapar de Málaga. Él era hétero, casado con una enfermera llamada Carla, pero nunca me juzgó, al contrario, me cubría en las noches en que bebía demasiado y confesaba mi soledad. Javi, tío, Málaga es un pueblo grande. Encuentra a alguien que te mire como si fueras el sol, me decía, pasándome una caña fría. Pero yo sabía que no era tan fácil, la homofobia aquí no grita, susurra. En las fiestas familiares, los tíos hablaban de maricones que arruinaban el fútbol, en el trabajo, los chistes sobre preferencias eran moneda corriente. Yo tragaba, sonreía, y guardaba mi verdad en una caja oxidada. Con Alejandro, esa caja empezó a agrietarse. Una tarde de julio, con el sol quemando las persianas, me llamó a su despacho para revisar un contrato. Estaba solo, con la corbata aflojada y una copa de vino blanco en la mano. Siéntate, Javier. No muerdo. A menos que me lo pidas.
La frase fue un chiste, pero su mirada no. Nos quedamos en silencio, el ventilador zumbando como un secreto compartido. ¿Sabes? Echo de menos la libertad de Madrid. Aquí todo es familiar. Demasiado, murmuró, y por primera vez, vi la grieta en su armadura, un hombre que mandaba en salas de juntas pero se ahogaba en su propia piel. Le conté, sin pensarlo, sobre mi padre, sobre cómo una vez me pilló con una revista gay escondida y me dijo, hijo, eso no es para ti. Arréglate. Alejandro no rió, solo puso su mano sobre la mía, un toque eléctrico que duró 3 segundos eternos. Todos cargamos con eso, Javi. Pero no siempre solos. Esa noche, salí de la oficina con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Caminé por el muelle 1, con las luces del puerto reflejándose en el agua como promesas rotas, y llamé a Juan. He conocido a alguien, le dije, y su grito de alegría me hizo reír por primera vez en meses. Pero el miedo ya estaba ahí, royéndome las entrañas, ¿y si era solo un espejismo? ¿Y si Alejandro era como todos, un hétero curioso que se arrepentía al amanecer? No lo era. 2 semanas después, en una cena de equipo en un restaurante de Pedregalejo, me invitó a su ático en el Soho. Ven a ver las vistas. Solo charla. Mentira piadosa. Subí las escaleras con las piernas temblando, el ascensor oliendo a jazmín y sal marina. El ático era un sueño minimalista, suelos de mármol blanco, ventanales del suelo al techo con Málaga extendida como un tapiz de luces, y en el centro, una botella de Rioja abierta. Hablamos de todo y nada, de la feria de agosto que empezaba, de cómo el boquerón frito sabía mejor en la playa, de sueños que se evaporan con la rutina. Su mano rozó mi rodilla, accidental al principio, y luego no. Javier, ¿qué pasa si te digo que no soy quien parezco?, susurró, su aliento cálido contra mi oreja. Lo besé primero, desesperado, como si hubiera estado sediento toda la vida. Sus labios eran suaves, exigentes, y por un momento, el mundo se redujo a eso, piel contra piel, el mar rugiendo abajo como un testigo mudo. Pero el idilio duró lo que un cigarro en la playa. Al amanecer, mientras él dormía, vi el mensaje en su móvil, Alejandro, cuando volvemos al trabajo especial. No puedo sin ti. Besos, R. R. ¿Quién coño era R? Me vestí en silencio, el sol filtrándose como una acusación, y bajé a la calle con el sabor amargo de la traición en la boca. No era solo celos, era el eco de todas mis heridas, otra vez, el segundo plato, el secreto sucio que se lava con discreción. Llamé a Elena, sollozando en un banco del parque de Málaga. Hermana, soy un idiota. Siempre el idiota. Ella vino, me abrazó, y me dijo, Javi, el amor no duele así. Mereces más que migajas. Pero yo ya estaba enganchado, como un pez en la red del Mediterráneo. El trabajo especial de Alejandro no era lo que imaginaba. Semanas después de esa noche, me lo confesó en un café del centro, con el bullicio de la gente pasando como fantasmas indiferentes. No es lo que piensas, Javi. Es complicado. Resultó que su puesto en Málaga no era solo gerencia, era una tapadera. Alejandro trabajaba para una red de inversores que lavaban dinero a través de propiedades turísticas, y el trabajo especial implicaba noches de fingir alianzas con políticos corruptos, escorts de lujo y fiestas donde el champán fluía como sangre. Pero lo peor, era gay, abiertamente en Madrid con su ex, pero aquí, en el sur conservador, jugaba al hétero casado para no perder contratos. R es Ricardo, un contacto. Nada más, mintió. Pero yo vi las fotos en su teléfono después, abrazos demasiado íntimos, miradas que no mienten. Empecé a cubrirlo. Al principio, excusas inocentes, Alejandro está en una reunión externa. Luego, mentiras más gruesas, falsificar correos, desviar llamadas de su esposa ficticia que era solo una actriz pagada para las apariencias. Cada vez que lo hacía, sentía el peso, era su cómplice, su sombra, el gay invisible que limpiaba el desastre de otro. En la oficina, nuestras miradas eran fuego contenido, en su ático, era pasión cruda, cuerpos enredados en sábanas de hilo egipcio, susurros de «te necesito» que sonaban a promesas vacías. Me decía, eres lo único real aquí, y yo le creía, porque el hambre es ciega. Juan lo notó primero. En el chiringuito,
Una noche de agosto con la feria rugiendo de fondo, farolillos rojos balanceándose como corazones latiendo, me pilló con los ojos vidriosos y un moratón en el cuello que no era de una pelea. ¿Quién es el cabrón, Javi? Dime y le parto la cara. Le conté todo, o casi, el ceo, las mentiras, el sexo que me dejaba vacío. Juan maldijo en andaluz puro, ese dialecto que corta como vidrio, ole, qué maricón más listo. ¿Te está usando, hermano? Málaga no es Madrid y aquí, los secretos te comen vivo. Tenía razón, pero el orgullo me cegaba. Seguí yendo a su ático, dejando que me follara contra la cristalera con vistas al mar, odiándome cada vez que gemía su nombre. La tensión crecía como la marea en la Costa del Sol. En casa, Elena me interrogaba, ¿por qué llegas tan tarde, Javi? Pareces un zombi. Mi padre, en una de sus visitas, me miró con esos ojos de halcón y dijo, hijo, un hombre de verdad no esconde nada. Arréglate antes de que sea tarde. Cada palabra era un latigazo, yo, que había sacrificado tanto por encajar, ahora mentía por amor. O por lo que creía que era amor. Alejandro me pedía más, cúbreme esta noche, Javi. Es importante. Después, te llevo a Marbella, solo nosotros. Y yo, idiota, lo hacía, quedándome despierto hasta el alba imaginando un futuro donde no éramos sombras. Pero las grietas se ensancharon. Una mañana, en la oficina, un inversor borracho soltó, Vargas, tú, esposa, sabe de tus gustos especiales. La sala se congeló, Alejandro rió, pero su mano tembló al servir el café. Yo, desde mi escritorio, sentí náuseas, era yo, el que cargaba el secreto doble. Esa noche, en su cama, le confronté, ¿cuándo acaba esto, Ale? Cuando soy más que tu tapadera. Me besó para callarme, sus manos en mi espalda como cadenas. Pronto, amor. ¿Pronto? Mentira. La vi KCHSDNN como el calor antes de una tormenta siroco, soportaba los chistes homófobos de los compañeros, las miradas de lástima de Juan, el silencio acusador de Elena. Me sacrificaba en silencio, porque perderlo dolía más que el vacío. Pero el cuerpo recuerda, mi piel, marcada por sus uñas, gritaba por libertad. El turning point llegó como un mazazo en la cabeza, en plena feria de Málaga, cuando el aire olía a pólvora y jazmín, y la ciudad se vestía de mantones y trajes de flamenca. Alejandro me había prometido una noche libre, nada de trabajo especial. Solo tú y yo, bailando en el Real. Mentira otra vez. Me citó en su ático a las 10, y subí con una botella de manzanilla y el corazón en la garganta. La puerta estaba entreabierta, empujé, y el mundo se rompió. Allí estaba él, desnudo en el sofá de cuero, con Ricardo, el R de los mensajes, de rodillas entre sus piernas, gimiendo como un animal en celo. No era un contacto de negocios, era pasión cruda, la misma que me daba a mí en dosis homeopáticas. Alejandro me vio, y su rostro pasó de éxtasis a pánico. Javi, espera. No es lo que. Pero lo era. Todo. El trabajo especial era su vida, un enredo de amantes discretos, fiestas donde follaba para sellar tratos, y yo, el tonto local que servía de pañuelo. El dolor fue un puñetazo en el pecho, agudo, como si me hubieran clavado un cuchillo de cocina. Corrí al baño, vomitando el orgullo que me quedaba, las lágrimas mezclándose con el sudor. Sal de aquí, cabrón, pensé, pero mi voz salió rota. ¿Cuánto tiempo, Ale? ¿Desde el principio? Él se vistió a toda prisa, Ricardo huyendo como un ladrón, y me abrazó, oliendo a sexo ajeno. Es el estrés, Javi. No significa nada. Tú eres. Lo empujé, el primer no que le decía en meses. El mundo se volvió gris, el mar allá abajo, antes testigo de nuestros susurros, ahora rugía burlón. Bajé las escaleras tambaleándome, Málaga desfilando en luces borrosas, el puerto, el teatro, la catedral como un dedo acusador. Llegué a casa de Juan a la 1, aporreando la puerta hasta que abrió en calzoncillos, con Carla asomando preocupada. Me ha jodido, Juan. Me ha jodido vivo. Entre sollozos, lo conté todo, las mentiras, el sexo, la red de corrupción que olía a podrido. Juan me dio una hostia suave, de hermano, te lo dije, coño. Ahora levántate. Pero no podía.
Esa noche, me emborraché con ginebra barata, el cuerpo temblando como en una fiebre. El dolor se convirtió en un vacío sordo, una parálisis que me dejó en la cama 2 días, mirando el techo agrietado. Elena vino, me obligó a comer gazpacho frío, y susurró, Javi, esto es rock bottom. Pero desde aquí solo se sube. No lo creía. Alejandro me bombardeó de mensajes, perdóname. Hablemos. Los borré, cada uno un corte en la piel. El silencio fue mi primer bálsamo. No fui al trabajo, llamé enfermo, y por primera vez, no mentí. Málaga siguió girando, el sol quemaba las aceras, los turistas reían en las playas, pero yo estaba roto, un cascarón caminando por el paseo del parque, sintiendo el peso de años reprimidos. El secreto ya no era solo mío, era nuestro fracaso compartido. Y en esa parálisis, algo se despertó, rabia, pura y limpia como el viento del levante. El clímax no fue un grito en la plaza pública, ni una pelea en el bar, fue un susurro en una sala de juntas, 4 semanas después del desastre, cuando el otoño empezaba a teñir las hojas de los naranjos en el centro. Volví al trabajo porque el alquiler no se paga con orgullo, y Alejandro, el muy hijo de puta, actuaba como si nada, saludos cordiales, órdenes secas, miradas que pedían perdón sin palabras. La red de mentiras seguía, reuniones con inversores turbios, trabajos especiales que ahora yo ignoraba, dejando que se hundiera solo. Pero el punto de quiebre fue una auditoría sorpresa. El jefe de Madrid llegó, un tipo con bigote de mosquetero y olfato para el fraude, y pidió todos los papeles. En mi escritorio, temblando como una hoja, revisé los archivos que había falsificado por él. Un contrato con una inmobiliaria fantasma, llevaba mi firma digital. Javi, ayúdame, me suplicó Alejandro en el pasillo, su voz un hilo, si cae esto, caigo yo. Por favor. Me quedé mirándolo, esos ojos verdes ahora opacos, y sentí el clímax subir como una ola, no ira, sino claridad. No, Ale. Ya no. Las palabras salieron bajas, pero firmes, como un juramento en una iglesia vacía. No grité, no lo abofeteé. Solo negué con la cabeza, y caminé de vuelta a mi mesa, entregando los documentos tal cual, con las grietas al aire. Él palideció, murmurando, me estás matando. Y en ese momento, supe, ya no era su salvavidas. La sala de juntas fue un velatorio lento. El auditor destapó el pastel, transferencias opacas, facturas hinchadas, el trabajo especial de Alejandro como eje de la corrupción. Dimitió esa tarde, con un discurso lacónico sobre diferencias irreconciliables, pero los rumores volaron como gaviotas, Vargas es maricón, y peor, ladrón. Málaga, ese nido de chismes, lo devoró. Yo me quedé, ascendido a coordinador por mi integridad, pero el precio fue miradas de reojo, susurros en el ascensor. Juan me compró una ronda en el chiringuito, bien hecho, cabrón. Por fin te quisiste. Elena lloró de orgullo, abrazándome en la cocina, mi hermano, el valiente. Alejandro intentó contactarme una vez más, una carta en mi buzón, Javi, lo perdí todo por miedo. Tú eras mi verdad. Si lees esto, sabe que te amé. La quemé en la playa de Pedregalejo, viendo las llamas danzar como fuegos artificiales de la feria. No era amor, era posesión. Y en su caída, pagó, exilado a un piso modesto en Torremolinos, trabajando de consultor freelance, solo con sus demonios. Oí que Ricardo lo dejó, que la esposa ficticia demandó, que Málaga lo escupió como un hueso de aceituna. ¿Y HN? No lo sé. Pero en sus ojos aquel día, vi el abismo que él mismo cavó. Los meses siguientes fueron un bálsamo áspero, como el viento de la sierra en invierno. Málaga se volvió mía de nuevo, caminatas por el monte Gibralfaro al amanecer, con el mar extendiéndose como una promesa infinita, noches en el Soho con Juan y Carla, riendo de tonterías hasta que el sol salía, cenas con Elena donde, por fin, hablé sin filtros de mis miedos, de los chicos que me rompieron antes de Alejandro, de cómo el armario me había asfixiado. No fue curación mágica, hubo terapia en una clínica del centro, sesiones donde lloré por el niño que fui, por el hombre que fingí ser. Pero empecé a vivir, una app de citas que borré y descargué 3 veces, un flirteo inocente con un profesor de arte en el Museo Picasso, besos robados en la oscuridad del cine Albéniz que no pedían secretos. Alejandro se desvaneció, un fantasma en los tabloides locales, Exteo implicado en escándalo, huye al norte.
Oí que volvió a Madrid, solo, vendiendo propiedades para pagar deudas. No lo busqué, no lo odié. Solo lo compadecí, como se compadece a un hermano perdido. Juan, siempre el ancla, me dijo una noche, Javi, el amor no es una red, es un salto. Y tú ya volaste. Tenía razón. En mi nuevo piso, un estudio luminoso en el Limonar con balcón al mar, colgué un cuadro que compré en el mercado de Atarazanas, dos figuras entrelazadas contra un horizonte andaluz, no perfectas, pero reales. La herida cicatrizó torcida, como todas las buenas, me dejó más fuerte, con arrugas de risa en los ojos y una verdad que ya no peso. Málaga, con su sol implacable y sus sombras largas, me enseñó que la libertad no se regala, se arranca, gota a gota. Y ahora, cuando el levante sopla y el mar se agita, me pregunto, ¿fue amor, o solo el eco de mi propia hambre? Da igual. Al final, lo que queda es esto, yo, de pie en la orilla, con los pies en la arena húmeda, sintiendo el agua lamer mis tobillos como un amante honesto. Y por primera vez, no tengo miedo de mojarme.